Aphrangsi pherangke abitung aphan akero biparlo, nanglitum aphan nangchohang pen apor ateng pen nanglitum nangpalitum thek apot. Lasi nelitum pi apotsi pini pherangke amei kephan nang pulo tangte nelitum isi asong amahang pethekdetlo. Asong amen lake Inglong Arat Chingrum Asong pu. Lasi laso asong amahang apathek pen pini kechengsi pherangke amei kepharnilo. Lasi laso along nelitum chingki chethan alam neli thanponpo. Pini niphai kethom, chiklo jonthom, di 2024, nelitum pini ladak Volongkom Aji alongsi mei doponlo, lapen ke statement sitame piji pusi nelitum chingvailo, lasi nanglitum aphan nangphanlo. Si kachingvai pen chenglok nanglitum aphan nangkehang alamthe abangke nelitum ketok jir pen do, lasi Hemprek apharman nelitum risim kangtang ta otlo. Lapen ke nelitum akorte atum sitame apran kedam atum ta do-olo. Lapen nelitum pusi chesongbom vangbom pen MoS nangchetok sitame pini arni ningkan kethom susen nangparlo. Sita halaso MoS kachetok ahut ahokpet ke MoS chetok tera ilitum Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, Dima Hasao arat kadokave akar-i Hemprek mate Article 244A si nangchetokdun nangji apotlo, lapen chetoklong nangji apotlo. Sita halaso ahut, laso accord kachetokbom ahut, mate kachetok ahut, di, komane komane inut banghini atum kechokche lapen ke ha isi political a-through pen laso alo kachetok ahut nangkarchakdun nangji atum nangkarchakdun un-edet apotlo ne pine. Di, amatsi Hemprek mate Article 244A abangke chetoklongledet amatsi MoS abangsi chetoklong chotlo. Lasi halaso MoS tokdetlo, tokdetlo. Amat haladak abang ilitum aphan akanahok dokok pusi nelitum theklong. Kanahok kopilo pulo tangte lalo je seat kep abang keche aso atum aphan reserve pi nangji pu abang ketok dokok. Lake clause 2.3 along. La amatsi nelitum sitame pini ex cadres atum an sitame chingrum amatsi lason amei ta pado nangkoklo, lapen ke asong sitame isi social organization sitame amahang pathek nangkoklo. Tamane pi apotlo pulo tangte halaso accord chetokdet pen nelitum ta ahokpet abangke chingrum tong thekthedetlo. Chingrum seraksi laso clause 2.3 abangke henodak pu nelitum ata chijongdun hai nangji apotlo nelitum songhijan abangphu atum. Lapen ke komatsi laso accord along suhi akuridun ma, halatum aphanta nelitum ta pu nangji, ba lapen ke arjudun nangji apotlo. Lapen ke komatsi nangtum aphan lason chetok nang pu pressure nangkurilo sar pu tame nelitum ta arjudundet nangji apotlo. Sita arjudundetlo halaso ke. Amatsi non akeder-o aphi abangke nelitum sitame pu kalilo. Itum eklai do nangpo. Pini ladak song throk pu chipupe sitame cadres kedo-an. Cadres pulo tangte ladak komane ke ex KPLT ta haipo, komane ke ex UPLA ta haipo, komane ke ex PDCK ta haipo. Di, amba komane ke ex KNLF ta haipo, komane ke ex UPDS ta haipo. Sita akachesong ke isi vet mati ho, asong kedo-an ta Hemprek aphansi kachesong ke. Di, anta ha UPDS a MoS pu non 2011 ne ko-an MoS pu sitame MoS si longchotlo. Non 2021 MoS ta MoS si longchotlo. Amatsi halaso pen nelitum chematha, chematha, chemathalo. Itum kevangji lang arni ke dukkrup lang. Lapulo hejo. Lapen ke itum akemang an ta itum angsong ta chongdoidun thekthedetpo. Laso akamatha ta kedolo. Lasi nelitum Inglong Arat Chingrum Asong ta amahang pathek nangkoklo. Athe nelitum ha asong keklem kecheng ahut pen sitame nelitum komane aphan chethengji chechokji pule nelitum kedun kalidet ke. Hemprek apharman pusi nelitum kedun ke. Di, lasi Hemprek jongsi kelong nangji pulo tangte pini arni nelitum kadokave chingrum cherap pen pulo tangte Hemprek kehang along ta nelitum ta jakong chipidun thekji. Kevangji lang arni ke la ansose pangtangdun thuji aphan ta jakong chipidun thekji. Lapu le he kamatha abangke. Amatsi asong abangke itum ta isi asong amen pen le itum kadokave cadres do-an ta chingrum nang pusi IAC dei. Lasi nelitum akemang ta dak nelitum kejong pon do, lo ketok jir along ta. Seta nelitum ladak ta ketok pon do je nelitum akachesong lake political lutchokji pu kali pusi nelitum dak paklanglo. Nanglitum ta theklongpo, nanglitum mo tuli pon remo, photo sitame en pon remo. Seta komane aparty, komane abangphu, komane kemesen abang, abang jongsi kedo, ahokpet to hai longri apharman, Hemprek apharman chesong thunang pu nangja pon do pulo tangte, halaso abangphu, halaso aparty along sitame nelitum jakong pidunji pusi pini nelitum chingvailo. Lasi laso angbong pen akemang abangke lalo je inglong arat aphan cheraikom thip nangji, nombor isi do lake. Lapen ke nombor hini abangke kebe keche atum aphan KAAC voter list pen ingthan nangji. Lapen ke nombor hini matlo, voter list chot kali, land patta, lapen ke trading license sitame aron re pen atum aphan an abangke ingthan nangji pusi nelitum ladak akemang along abangke thap ponlo, lake nombor hini lo. Lapen nombor kethom abangke Hemprek apharman kachesong along kaiketa arjapdun thipji pusi nelitum nombor kethom along abangke toklo. Lapen nombor phli along abangke ex cadres atum sorkar pen kopi ason ma kelong nangji. Dei, non ason rehabilitation ta kachinghon pen longreplo. Dei, kadokave ta lake longreplo ke. Lason thakthaksi nelitum aphan kapanong pen kopine KAP puta pangdaklo, council pen mata pangdaklo. Dei, lasi lahai along sitame nelitum cadres atum an longlap nangji pusi nelitum kamatha kedo. Lason thakthaksi kaprek kaprek nelitum apharman, ex cadres atum apharman ko-ansi government pen facility nangkepiji ma, nangkepiji kedolang ma, hala anta nelitum ex cadres atum aron ateng pen chelongdun rap nangji pusi nelitum dak jong ponlo. Lasi pini song IACA pen kepha pon, pherangke amei kepha pon along abangke nelitum kacheparai lapen nelitum akemang along kapaklang pon abangke lahenlo. Lasi nanglitum ahin pen kopine karjuji dolang pulo tangte nelitum secretary ta do, organizing secretary ta do, finance secretary ta do, latum pen sitame nanglitum karju pon tame lapen neli ahin pen, neli president hoi pen apaklang ningje abangke lahenlo. Aphrangsi media korte atum aphan nelitum la aika asong pen nanglitum aphan akiru piparpiklo. Nelitum labangso asong mate la aika asong pathek nangkok pulo tangte, ladak nelitum pini kachetong ke, kedamtang apor ahut sitame nelitum chitim ingphat kachepechek lapen ke det longri apharman kachesong aphan pusi nelitum tame labangso longri cheraikomji aphan pusi nelitum halabangso ahut tame habit tukong nam dolo. Lasi halaso tukong nam dodet pen puthot nelitum aphan sitame officer, tangte nelitum aphan keja atum dolang, alanglitum keja atum nelitum aphan nangjapon, nelitum aphan tovar ibeng matangte luti ibeng nangpaklugang do asonsi nelitum chetheklonglo. Lasi nelitum labangso apotsi kosonsi nelitum cadres ladak nelitum song throk matangte, ilitum song throkvet kachesongdun ta chokche. Athe Karbi Anglong arat, Inglong aso arat thurpak pensi ilitum chesongdunde pulo tangte ilitum akemang chunchidetji apotsi itum asong hoi pen sitame ison bak ke ilitum chepaklang nangji pensi nelitum pini la aika asong tame nelitum amahang pathekdunlo. Athe ilitum labangso amahang pathekdun nangkok abang ladak athe pi tok tok la phelo. Non ephrang kevangjilang sitame Sixth Schedule area along ilitum Karbi atum det kalilo. Karbi punon, Mizo punon, Paite punon, Kuki punon, Siam punon, matangte Naga punon, de, lahai atum pen an sitame isi majority pensi ilitum Karbi Anglong along akar-i non Article 244A lake non nelitum le keningje vong lapu kalilo. Kecheng aphrang pen ASDC movement ahut pen chenglok, Congress movement ahut pen chenglok, BJP movement ahut pen chenglok, non kedobom an sitame lang, lasi non het jong tame ako parliament election tame MP election ta nangdeji tebok hetanglo. De la-an ahut an tame itum Karbi Anglong arat atum labangso akar-i Article 244A Longlo pulote ilitum eklai isivet kedo ko-an ning arongji. Dei, laso ning arong peme nangji. Apotsi ilitum kechelong ateng pen tribal atum kelong nangji ateng an kelongvek nangji apotsi labangso along kachesong ke kedamtang ilitum hele kaman risim ke-ot pen ke itum kachesong ke ali avelo lapen chun un-elo pu pen ajoinesi nangsun ruplo nelitum anta me non kadokave a-cadres atum anta pini ladak nelitum kachetong ke nelitum esong let lapu kalilo. Nelitum dak kesong throk chot kalisi. Nelitum tribal kedo-an atum aphan sitame rong rup matangte kadokave akorte inggir atum aphan sitame cherap chetor rap nang pu nelitum kamatha do pen ajoksi pini itum song throk a-cadres chingrumpet pensi ex-cadres atum pensi nelitum pini labangso aika amahang pethek apotlo. Pini kipuji dolang mana itum karjuji dolang pulo tangte muthan itum dolang apot. Labangso pini labangso pherangke abutung pen nelitum kepha alam jasemet nelitum aika pu atim hoi pen pherangke atum aphan neli lam jaiji aphrang kurvangthu kardom pajirlo. Nelitum labangso alam abangke lahenlo. Nelitum inglong non amat nelitum la ex-cadre atum detsi nelitum non amat dolang. Sitame labangso along nelitum akejong pon lapen akemang pon alamthe abangke lahenlo. Nelitum inglong aso atum jokvan nangji. Lake nelitum inglong aso pulo tangte nelitum Karbi chot kali. Mane dak tribal pu atum an jokvan nangji. Labangso kejokvan kelong nangji pu alamthe pensi pini nelitum labangso mei ingni ponlo. Lasi nelitum jasemet non amat abangke nelitum ex-cadre nelitum detsi dolang. Labangso angbong pen jongsi nelitum keklem kedam mesen pulo tangte labangso along pen rat rong rup atum anta nangchetongdunji pusi nelitum ningthepon. Lapen labangso along pen nelitum kelangdam lapen kejongdam abangke nelitum methang pi po rong rup lapen sorkari sorkaman jirpo jirpi kethe keding atum pen che-osi nelitum risim kangtang ot pen det longri longpat apharman kapejokji aphan pu nelitum ongdung arni habit dodamlo. Bonta nelitum labangso habit kedodam pen nelitum chitim lapen ching-ingphat, ereng kepas, ereng kechepaso, lapen ongdung akorte lapen ingjir atum khei aphan pu kachesong labangso along amen pen ongdung atum apran kedam ta dolo. Labangso kechun un-edet pen apotsi pini ako nelitum isonbat ke ilitum ex-cadre atum tame klemdun nangji lapen ilitum ta pechundun nangji pu alamthe mathapon pensi nelitum chingrum ponlo. Labangso akachingrum pon along abangke kevangji MP election lake non amatlo. Lasi labangso MP election ahut nelitum inglong aso lapen tribal aso aphan kerai thipji pu labangso aparty komat abangphusi aning kemema lapen komat abangphusi kechokma nelitum kangvai pensi election ahut cherapdun thekji. Nelitum aphan tangka pen kali. Nelitum tangka ke nelitum longbomlo lapen dambomlo, pevangbomlo, lapen cholongbomlo, junlongbomlo. Nelitum gari motor ta nelitum chelongbomlo. Bonta nelitum akemang abangke lahenlo tribal aso inglong aso jokvan nangji. Lapen keche kebe atum nelitum aphan nepecholong thorthedet nangji. Kadokave ason an, trading license pen chenglok, voreng anghoi pen chenglok, longle patta pen chenglok, sakuri pakuri contract pen chenglok seta nelitum akemang abangke inglong aso atumsi longchot nangji lahenlo. Lapen hini neli kipudun kangtung abangke pini neli labangso press meet pensi pulo. Nelitum labangso cadres atum an aphan, nelitum a-officer atum dolang, halatum tame aphan ta non pachinidunlo. Nangtum labangso asong amahang pethekdet apotsi nangtum nang-ingthanlap, nangtum aphan ke nang-ingthanlappo pu abangke alanglitum ningjejedet nangji. Atheke nelitum ke ningjejedet nangji pu kipudam alam abangke nelitum aphan nevansi nelitum aphan ruti ebeng nebi kangkok. Nelitum amek kave ason, nelitum akeng katekok ason pini nelitum plangdet. Nelitum kadokave atum anta nelitum keklem thekthedet ason. Pini alanglitum nelitum aphan nevan peme, Hemprek apharman aphan nevan amen pensi nelitum aphan nevan pilo seta nelitum aphan Hemprek alam ke nangchingkipidundedet. Amethang aphan, jongjong aphan pusi alanglitum klemrong nelitum kethekdunlong. Labangso aning kangsamse, labangso kachechak un-e pen apotsi pini nelitum song amahang kepethek nangkoklo. Labangso song amahang kepethek nangkok lake nelitum inglong aso jok van nangji, rui thule thot. Lalo. Lapen nelitum labangso asong aphan, lapen labangso pini nelitum amahang kepathek lake pini nelitum ong-e, monit chetong-o un-edet haladak varsai, methang methang varsai kekom pen apot nangchetongdun-o un-edetlo. Seta kevangji lang arni abangke nelitum along ongdung pen nangchetongdunpo pusi nelitum kejongdam. Lapen nelitum aphan pini la song throk along a-leadership mate nelitum asar atum nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledet nangji. Lahenlo. Nelitum aphan kether kehap pen nangklemkledetsi alar ke alanglitum nelitum alongsi nangcherapdun nangji. Nelitum kejongdam abangke. Atheke alanglitum ta Karbi ke. Alanglitum ta nelitum avi ason thakthaksi, alanglitum avi ta ersip ke. Nelitum avi ason thakthak, alanglitum ta. Alanglitum aphan ta rot ak de, alanglitum ta sodak, nelitum ta sodak. Thik lason thakthaksi, labangso angbong pen alanglitum ta, nelitum along nangkacherapdun thuji aphan ta phaponlo. Alanglitum aphan koirok la kali, nelitum koirok ri. Lapen alanglitum aphan amanpi. Alanglitum keklem akam along ta nelitum cherapdun thuji. Lahenlo. Bonta isi alam neli ako, neli pini organizing secretary labangso aika along pen kepudun thu abangke, alanglitum jongsi kopine tovar kangting anan ni ponbomlang lo tangte alanglitum aphan ta nelitum cherapdun thekthedetji. Lake klardak pen pini pherangke amei along pachini pon iklo. Neli la-an pensi ningje pen ington iklo. PGR, VGR pu along ke labang ke, ite ke labang la keche akhei atum ke lake alangtum methang mi atu puta ta kali. Ako ilitum lo ke nanglongdunji arat ta ave. Lasi ilitum Karbi Anglong CM tame apor pilo. Non de, kali mala, apor pilo je la-an pen, la-an adet pensi latum aphan eviction nangji. Sitame alang jongsi, alang alam kaningje pen jongsi akam klem te pute mithu angcholo. Lake bitu hin pen thak pen thak. Ako jongsi alang jongsi council pen arnisi meeting arni along alanglitum chepailo je eviction pu pulo apot klemkledet pute nelitum la IACA asong pen ke nelitum tame tarlidun nangkok pu lapen nelitum klem nangkok pu. Ako jongsi klemkledet pusitame lake ajat pusitame lake le CM atum klemkledet na. Nelitum ajat pusitame alanglitum aphan abangke rat along la CM klem along po nelitum ke labangke ajat pen sitame nelitum ke klem nangkokpo. Action ke-enpo nelitum ke lake. Athe jongsi action en-e pulote non kim apor ako jongsi kadokave hamphang Karbi Anglong arat asong atum achingrumpet pensi laso alam paklang-et pensi alang chipip thujoi pulote lake CM aphan abangsi lasi lang nangkok kadokave. Laso alam pon kita. Government along le along ke isi pudamlo pulote bang akhei atum dolo. Seta arleng atum lo do, arleng atum jongsi la government along along dolo pulote ke katharliji mone. People of pulote la bang ke ilitum council keja, ilitum kachinghon mane CM aning arlo kamatha kehingno pulo lagi. People of si laso akam klem dolo pulote arleng atum ke alangli methang Karbi Anglong melo tipo arleng abang chahai unrok pen cholangrok. Tapi bang akhei aphan pulote asap oke, kaphiri sura tu kok ma pusi neli jong, neli ahin pen mane mathadam he. Continue na, continue na. Lasi laso apotsi la government along lo kedo atum ke tharli det ma. Sitame non abang lahai nelitum labangso asong abang ke angton sitame itum tharli lapu. Non ke. Okor la government along along kedo chot ta kalilo. Bang akhei atum, itum arleng along le along non ha isi lam, koson lam yong te Rongnihang. Tum yong meyang di, Karbi along le si Muslim atum le pini ti ekdom le hem dis ke ansai di. Sitame lahai along le along a list pu ante tu ahem humri dai no. Jongsi humri dampo, alangtum aphan si pa-cancel si. Pulote itum song throk pini, song throk pulam pudam dilo je all Karbi Anglong la itum inglong aso Karbi Anglong atum an abang ke laso along le ke itum song pen chepai ponpo, angton along le si itum kosonsi kemiji ma, kosonsi laso a list ke-en pen kosonsi keklem nangji abang ke itum chevaipo lake. Action enpo lake. Hedi, number one ke council keja atum kangduk apot. Amethang a duty matangte amethang alangtum kacheklem nangji ateng hedi, kacheklem thekthe. Nelitum ahoi pen kipudun nangtum le, kidu apot council atum. Council kejap atum jongsi educated amu decide pulote pini VGR, VGR longle aputhak ili Karbi Anglong arat atum nangthu sung nangne ke. Pini kopi apotsi VGR, VGR along longle aputhak ilitum Karbi Anglong arat atum KSA ahoi pen chenglok hamphang asong do-an ke ilitum chingrumpet pensi labangso adim along ke eviction nangpo aphan chot ta kalilo. Laso adim along ke High Court pen order do pu alam dolo. Tangte High Court pen order do pulote halabangso eviction ji aphan abangke te council pen selam oi pu kopi apotsi labangso alangtum aron selamledetlo. Aron selam nangji pulo tangte lake amu pen jitu niki keklemtang ason athaksi council kejap atum jongsi aron selamlo pulo tangte alanglitum hadak eviction un-edetji pu alam thangta ave. Lake alanglitum kethekthe lapen kilu apotsi lake council along alangtum kechari kethekthe apotsi lake pini arni VGR, VGR along kedo a-Bihari achonghan atum ke pini Karbi aphan urta si non ilitum aphansi nang challenge thurong. Chetherak me non het jong kami social media along kami kon ne viral dei. Labangso ka-viral along aputhak ta ilitum kachelang mada, neli ketherak, neli kedang theklong mada, ilitum CM aphan kopisi alanglitum kaningjelo, Bihari chonghan atum kaningje. Dei, nang kecho nangji an, dei, nang kecho nangji an pu alanglitum Bihari alam pensi ningjelo. Dei, lahai kaningje ke alang CM sir chetherak an dei ma. Alang pi pulo therak thekthedet ke. Ma tangte alangli halabangso adim ke lahai Bihari gunda aphan ke alanglitum tong hadak kepangreng-o ma. Ma tangte neli arju ingtung alanglitum aphan, council atum aphan, haladak alangtum vote bank along alangtum kachibi ma. Dei, alangtum vote bank aphansi kachibi ma. Ma tangte isi arju ingtung non puan ta VGR, PGR along le non ta eviction thekthedet aputhak ke kopi pulo. Ma tangte organization, dei, ilitum khei amoi arbung, KSA, dei, neli alangtum aphan kipu alam kali, alanglitum aphan neli, nelitum neli ning jangje pu alam dei, ma tangte alanglitum tong poisa cho-endet tong ingsam pi ma non eviction thekthedet. Dei, eviction ning lake, lake ilitum rat thorpak ning aron ave, chetherak me lake, council pen another kopi apotsi eviction thekthedet. Dei, lasi council pen eviction serang non. Labangso ka eviction aputhak alangtum lasi kaphere ma. Lasi, Karbi Anglong keja CM, EM atum, dei, alangtum matha nangji, nelitum ladak kopi apotsi pini press meet nelitum kedo nangkok. Ma tangte nelitum pi apotsi social media ahoi a-through pen nelitum lam nangji do nangkoklo pulo tangte. Mathatha, pini arni, neli isi number one isi jokpon ingtung. Karbi Anglong ilitum mining an sitame ilitum langdam sena. Sangti kanghu, koila kanghu dei, lahai along tame ilitum jong anam kenangsot. Langtha, Silveta akung hapu anung along an thoke, Silveta along thoke, ko-an asangti si dolang ma la inghulaplo. Dei, tangte lahai along forest atum pi apotsi lang throng. Forest atum kanghu toi ma. Ma tangte department asor tong toi ma. Ma tangte KAAC kechari atum nang toi ma. Ma tangte lahai jongsi nelitum khanglo pulo tangte, nelitum vote ke BJP remdet pu botong pu-i ma. Kali, nelitum ke pini ke, APHLC amonit pu nelitum kipu kali, Congress amonit le pu kali nelitum ke, nelitum ladak cadres atum ke nelitum ke akeme akam keklem aphan nelitum akiru pusi puji. Lapen ke akhengno along keklem aphan ke nelitum hala signboard along tame nelitum dolo, a-logo along tame nelitum dolo hadak nelitum. Halabangso logo along nelitum ke neli ri arjan si nelitum ta bilo pipot pulo tangte labangso logo ke nelitum kejongdun aphan dak chokche lang sir. Ladak hengno lang sir, pu laso aphansi nelitum a-logo sitame bi. Lasi labangso logo kebi pen ke, kadokave Karbi Anglong arat an tame chini nang, jong raprap nang, nelitum kejong chot kali. Even tribal area amonit an, dei, ilitum tribal atum an ke, ilitum Karbi atum an ke, akenangji kopisi akenangji ma, ephrang ibang ila akeme aphan an bang chesong raprap nang. Non VGR, PGR along liam thang pen nanglitum nangkarju. Labangso alam thak nelitum neli ning dukpik. Alangli nanglitum karju, alangli aphansi nanglitum question arjulo. Tame neli ta nang-raise dunlo, alangli thekthe lilo, nangthan mesenlo. Sitame nelitum neli ning kangpik laso alam nanglitum nangkarju media ahoi pen, lasi pini media through pen alangtum aphan pachini ke lahelo. Council keja atum ke komjuri lo, lapen e council keja atum vote bank kachibi ajoine si pini arni PGR, VGR along le ke eviction thekthedetlo pusi nelitum ahoi pen ke jong thelo. Ilitum council keja atum kethekthe ponlo. Lapen ke ilitum kachipu ke alangtum 10 square feet ke Karbi Anglong along le ke inchi isi ta alangtum pekon ke pusi alangtum pulo. Lapen government along le long pusitame ilitum Karbi atum dodam pusitame alangtum ke nangpangkredun thek ke. Nangpangkredun vit thepik lapen number si ke neli council keja atum aphan loksi akoi pi ingtung. Pi apotlo pulote ili Karbi dak even dak Bokolia chali ilitum Karbi Anglong arat atum ke nangli patta bonai ingtung tame patta kebonaiji aphan ta alanglitum ilitum aphan office le dam tame ilitum aphan patta kebonaiji aphan lahai anta ilitum aphan akerap ta ave lapen ilitum aphan lahai nangtokpipi dari ti. Laso apotsi anke alanglitum Bihar pen vangpo, Lapen ke Bihari atum abang pu ladak Karbi Anglong nangplengthup ke alangtum dak claim aling pusitame alangtum tangka poisa dopo, latum patta akam le claim sitame alangtum aphan ke claim piserak titi. De, ke ilitum Karbi atum ke patta aphan tame pudam meme, patta aphan tame ilitum claim damlo pulo tangte, patta nangtok pipe si ilitum Karbi Anglong arat ke ko-an 9 lakh ne Karbi Anglong a-population do dak. Kadokave pangrumpet, ilitum general kadokave pangrumpet de. 9 lakh population do sitame ilitum Karbi atum ke ko-an percent si non patta kelonglo. Neli hala vote a-percent neli keningje dam di. Patta kelong a-percent neli keningje dam. Ilitum patta kelong percent ke ajat ta ilitum Karbi aphan ke sai keme pu klemkle. Keklemji latum, vote kechopa asai pede klemji. Laso apotsi hala government along lelong kedo ke ilitum Karbi aphan pede ka-eviction sele le dailo. Lapen konaso atum jongsi alangtum dolo pulo tangte konaso aphan abang ke alangtum eviction ahe. Kedamtang Sarthe Phangcho de, Sarthe Phangcho le, sorry, Sarthe Kramsa. Alangli sitame lasonsi keningje, Karbi aphan alanglitum ningjedun, bang akhei aphan alanglitum ningje de, labang ke ilitum chetherakdun meme. Lasi neli pherangke hoi athengno pen alanglitum council keja atum komjuri ong lapen thekthe pulo tangte chiriyan la ding pusi nelitum puding. Lason athaksi nelitum pini ladak lapuson nanglitum aphan nangkachopha mante, nangtum social media athengno nelitum lam nangingjedun ke, nelitum Karbi Anglong akar-i amon sub article 244A nangkepachuni komat asong lo. Labang big question. CM EM atum aning ave ma? Mate BJP along kedo a-Karbi atum aning ave ma? APHLC along kedo a-Karbi atum aning ave ma? Congress along kedo a-Karbi atum aning ave ma la article 244A alam ti aputhak hedi. Lasi nang jongsi Karbi Anglong chinghon duk, ne longri ne longpat chinghon duk pulote Karbi Anglong akemang, Karbi Anglong ilitum akenangji. Esomar aphan Hemprek kechibi ason le phule phokok kepi-et ason athak ilitum ateng amang Central Sorkar lapen ke Assam Sorkar along along edi aphan ke article 244A kelongji aphan ke Karbi Anglong arat atum thorpaksi eklai vet do nangji. Laso eklai vet kedo nangji aphansi pini nelitum thangta thekthe chinine sitame nelitum la-an nelitum lam ningjedun nangkok, nesi chepathedun nangkoklo. Laso ajoine si nelitum nening kang ini pini nelitum laso along kachesong neli aphansi nelitum labangso kopi sitame nelitum nangpaklanglo helo. Nelitum labangso kopi nangpaklang, kopi apotsi nangpaklanglo pulote inglong arat aso an isivet si ilitum cherap nangji, lapen isivet si ilitum chesong nang, eklai vet do nang. Eklai vet jongsi ilitum dolo pulo tangte itum Hemprek kopi apotsi kelongledetpo. Hemprek ilitum kelong nangji lake automatically si ilitum longlongji lake. Non amatsi ilitum vangjuiji. Lasi nelitum tame laso kamatha kaparsikdun pen ajoksi pini nelitum labangso asong lapen labangso logo tame nelitum senglo. Lasi nanglitum aphan nangpachini. Lapulo lasi alangli the Doctor Tuliram Ronghang akhai ta ningjelo. Lasi song throkthom aphan abangke Karbi Anglong Police pen kesengji pulo. Laso keseng along abangke nelitum armu do ba cadres puno do dopik lasi laso angbong ke song throk pulo. Lasi hala kacharli ba do thok ave pu atum sitame jongsi bang 200 si ponji pu alam do. Sitame bang 200 an kali sita bang 200 abangke aphi alam do nelitum bang ko-an do. La-an bang ko-an aphan ta nangpon lap nangji pu asi nelitum abangke si, all cadres. All cadres he. Mane all cadres ahin ke lasi alangliphan ta la chunriji pu alam le yo. Lasi aro la jo to thik ase la ta lapulo je, hala kacharli kave atum to, ba documents kave atum to, pulote hala sita atum aphan sitame isi mesen avarsai pinangpo. Lapen jongsi ke halatum aphan ta avarsai piponlo te dan ata ning choi thai ta avelo. Jongsi aro la thek ba halatum aphan bang ave la mate kacharli do ta lahai thek atum aphan pichot pulote labang ta aro halatum ta ning koi honduk son dokokpo lasi bang 200 chot kali. Nelitum aphan an sitame nangpon lap nangji. Lasi bang 200 vet pulote nelitum abangke laso adim along nelitum sangdun kokji. Sangdun kokji lapen ke bang 200 vet pu abangke kroi ni nelitum asong ahin pen ta. Lasi bang 200 kali si nelitum bang ko-an asong throk along kedo, laso apor la-an aphan abangke pon lap nangpo. Lapen aro neli aro isi alam ningje atum, non la solar project along ta nelitum amendment si vanlo. Seta nelitum aphan dak kopilo dak do. Ajat ta ave. Nelitum aphan ajat ta ave pinsi non dak along sitame nelitum bang ko-an cadres doma, an atum aphan ta pon lapji aphansi neli alanglitum aphan ta choningrilo lapen ke non damtang an sitame chidon pulo kita nelitum aphan chetheklong mo nelitum abela. Lasi laso abang abangke alangli sitame Doctor Tuliram Ronghang sir sitame labang ke alangli tame kamonti kenangsot, nangbuji kenangsot lalo yo. Lasi amo pen puibom a police abangke lake nangponvekji, nelitum aphan bang ko-an doma song throk anglong bang bom nangponvekji labangke. Nangpavek nangji amo pen asonsi aro kacharli do ave halatum anta isi facility pinangpo. Ba chu ason je lason pini sitame loan ton ata pi tho ya tho, halatum ta pi tame sitame nelitum aphan ke la labang 12 abang ke nelitum abang ke kroidunde chenamlo. Lasi neli lam me pon pensi ington koklo.